Так, убаастабыллаах Болугур нэһилиэгин олохтоохторо! Быйыл 2000 күһүрбэ сыл үүммүт Үрбэт кыһыл биһиэхэ Россия үрдүнэн культурнай нэһилиэстибэ сыла биллэриллэн турар. Сахабыт сиригэр Ийэ сыла, улууспутугар Аҕа сыла, нэһилиэкпитигэр дьиэ кэргэн сыла биллэриллэн турар. Онон буоллаҕына уонна быйылгы сылбыт биһиэнэ биһиэхэ республикабыт 100 сылын туолуута буолар. Онон буоллаҕына дьэ быйылгы сылга биһиэхэ сүрдээх элбэх тэрээһин, үлэ кэтэһэр. Оттон биһиэхэ бу культурнай наследие өттүнэн туох үлэ бара турарый диэтэххэ, билиҥҥи кэмҥэ биһиэхэ оттон 2024 сылга Олоҥхо ыһыаҕа буолуохтаах улууспутугар республиканскай. Онно бэлэмнэнии быһыытынан оттон биһи нэһилиэк эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бастатан туран оттон бу этиэххэ наада бу Михаил Носов диэн биһи худуоһунньукпут бу Амма улууһугар олоро сылдьыбыт киһи. Онно буоллаҕына кини бу уһэнти суон ахсыс үйэ таҥастарын уруһуйдаан хаалларбыт кинигэтэ баар. Онон буолла хас биирдии нэһилиэк олус киэнэ итинтэн ылан кини хаттыыларынан уруһуйдаммыт былыргы таҥаспытын сөргүтэн бары нэһилиэктэр олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн онно тиийиэхтээхпит. Онно буоллан оттон билигин үлэ барар. Хас нэһилиэк аайы уонна биһиги нэһилиэкпитигэр итиннэ буоллаҕына таҥас тигиитигэр буоллаҕына оттон биһиэхэ иистэрбит, иистэнньэнэрбит ылсан үлэлээри сылдьаллар. Онно буоллаҕына ханнык таҥас, ханнык туох тигиллэн быһаарыллан турар. Ону буоллаҕына оттон биһи ол уоһэттиэс уон ахсыс үйэҕэ оҥоһуллубут үүт-үкчү матырыйаалын, тириитинэн, түүлээҕинэн игин араас киэргэлин игин симэҕин барытын үүт-үкчү түбэһиннэрэн биир да туорааһына суох Оруобуна сөп түбэһиннэрэн оҥоруохтаахпыт. Олох барытыгар ити ханнык да улууска итирдик суох оҥоро иликтэр. Биһиги буоллар бары нэһилиэктэри да хайаатахпытын дьэ улахан кыайыы буолуохтаах. Ону таһынан оттон ити олоҥхобут ыһыаҕар бэлэмнэнии иһитинэн оттон эмиэ Атын даҕаны бэлэмнэнии өттүгэр баар, холобура, аппыт симэҕин, толору симэҕин эмиэ бэлэмниэхтээхпит ыҥырыыттан саҕалаан. Вот эмиэ уоһэттиэс онахсыс үйэ. Онно эмиэ үүт иччи сөп түбэһиннэрэн оҥоруохтаахпыт. Уонна оттон итиннэ улууспутугар Кырыымпа ансаабыла тэриллиэхтээх 100 киһилээх кырата. Онон буола хас биирдии нэһилиэк эмиэ кырыымпа оҥоһуутунан. Биһи нэһилиэкпитигэр эмиэ билин кырыымпа оҥоһуута саҕаланна, дьоммут уустарбыт үлэлии сылдьаллар, оҥоро сылдьаллар. Ону буоллаҕына ити проекпытын хайыырбытын куораттан Петрова Светлана Ивановна диэн ХИФУ, СВФУ дассыана үлэлэһэ сылдьар. Ону буоллаҕына аны сайын биһи Болуурга манна улуустааҕы лааҕыр тэриллиэхтээх. Ол тэрилиннэҕинэ иистэрбит, иистэнньэннэрбит, тимир уустара, туосчуттарбыт игин маны мустан бу Болуурга улахан лааҕыр тэриллэн 10 күн устата үлэлиэхтээхпит. Онно буолан биһигини дьэ улахан тэрээһин күүтэр, бэлэмнэнии. Онтон онно буолан ол күн Петрова Светлана Ивановна эбэһээт кэлиэхтээх, кини дьэ халайыытынан игин барыта үлэ барыахтаах иннэ. Уонна буоллаҕына тимир уустарбыт буоллаҕына ат эт, ат симэҕэ, таҥас симэҕин киэргэлин барытын эмиэ манна мустан эмиэ оҥоруохтаахпыт. Мин базабар ата иистэнньэннэр манна кулуупка баар буолуохтара уонна Ульяна Юдовна базатыгар эмиэ. Оттон буоллаҕына ити предварительно баар сыбыһытынан ол тэрээһиммитигэр биһиги ыҥыраары гынабыт Министерство культуры, так министр халбаачатын манныгы халбаачатын кэпсэтии барбыта ыҥырдаххытына кэлиэхпит дииллэр. Онно баар үлэлиир биһи Илларионова Ньургуяна Ивановна эмиэ отдел халыйааччытынан кулууптары, театрдары кытта үлэлиир хайысха халыйааччыта. Кини буоллаҕына бу олоҥхо игин да өттүнэн игин манна ол биһи тэрээһиммитигэр кыттыахтаах. Онно Вера Афанасьевна Моисеева диэн биһи кийииппит болугурдар эмиэ ол министерство отдел салайааччытынан үлэлиир, оруобуна эмиэ норуот художественнай промыслаларын ремеслолар диэн отделын салайар. Ол эмиэ кыттыа. Онон буоллаҕына атын аны туран биһи нэһилиэкпит этнокультурный центр диэн киин диэн тэрийээри сылдьабыт. Онно үлэ бара турар. Ол агентство по туризму диэн так при министерстве предпринимательства иһинэн үлэлиир агентство манна үлэһиттэрэ халыйааччыта маннык кыһыллаҕата кэлэ сылдьыбыттара болуорга онон буоллаҕына биһи кэпсэтии сөбүлэһии быһыытынан болуорга этнокультурный центры тэрийэргэ диэн онно буола кинилэр күүс-көмө буолаллар билигин эмиэ үлэлэһэ сылдьабыт кинилэри кытта консультант быһыытынан уонна проект оҥоруутугар игин ити билигин көмөлөһө сылдьаллар. Онон буолла кинилэр эмиэ кэлиэхтэрэ уонна Симак галереяны кытта эмиэ үлэлэһэбит. Ол тэрээһиммитигэр буоллан эмиэ кинилэр кыттыыны ылыахтара. Уонна улуус өттүттэн эмиэ салалта өттүттэн эмиэ манна баар буолуохтара. Онон буоллаҕына оттон ол Этнокультурный центр диэн ис хоһоон быһаарар буоллаххына туох олохпут, дьаһахпыт былыргылыы оттон бу үгэстэрбитин илдьэ сылдьабыт. Ынах иитиитэ, сылгы иитиитэ да буоллун, атын да хайысханан барытын биһи саха Омук бу былыргы үгэһинэн бэйэтин дэриэбинэтин илдьэ сылдьар, үлэлии-хамныы сылдьар, онон аһаан сиэ олорор диэн бэйэбит оҥорор продукциябытынан ол бу этнокультурный центрбыт кыһыл нары үлэлиир буолуохтаах. Оччо Россияттан, атын да дойдулартан манна элбэх турист кэлэн сылдьар буолуоҕа. Онон буола үрдүк элбэх тэрээһин, онон буола нэһилиэк барыта кыттыахтаах аспытын-үөлбүтүн хааччыйыы, бэйэбит бородууксуйабытынан аһатыы, фольклор, культурабыт өттүнэн барытын биһи көрдөрүөхтээхпит, маастардарбыт үлэлэрэ. Аты биһи бэйэт билэргэ курдук биһи нэһилиэкпитигэр биэс улахан маастардаахпыт. Валентина Стручкова, Сарыада, Иһибилэҕит биһи тэрээһиннэрбитигэр куруут кыттар. Таах баайыы, олоҥхо сүдьүөттэринэн игин бары көрөҕүт, куруут манна кырыт көрдөрөөччү. Араас тэрээһиннэргэ республика да киинигэр Ульяна Мироновна баар, норуот маастара эмиэ оҕуруонан дьарыктанар основном. Ону таһынан Федотов Егор Иннокентьевич диэн мас ууһа эмиэ республика биллэр норуот маастара баар. Уонна Клавдия Алексеевна Новикова диэн кыл, сиэл, туос тугунан дьарыктанар, эмиэ норуот маастара, Амма олорор, эмиэ биһи кыыспыт манна биһи тэрээһиммитигэр барытыгар үлэлиир, хамныыр. Онно буолан оттон биһи өссө биир улахан проектаахпыт Моҕол ураһа. Иһи билэҕит оттон бу Баайаҕа Моҕол ураһа диэн Борис Федорович Мандар Уус биһи ытыктыыр киһибит, сахалар бары Ол кини проегынан үрдэ улахан үлэ оҥоһуллан хас да сыл үлэлээн республика барыта көмөлөөн оҥорбут Моҕол ураһата баар. Олох бу саха омук материальнай өттүгэр, культурнай өттүгэр саамай чыпчаала диэн ааттанар ити. Ону олоннортон биһи нэһилиэк эмиэ ол оҥоһуутугар эмиэ биир үчүгэй көрдөрүүлээҕиттэн үлэлэспиппит. Онон буолан баайаҕалар биһиэхэ махталлар улахан. Биһи буоллаҕына бу нэһилиэкпитигэр эмиэ билигин хаҕалаан эрэбит ол курдук былыргы моҕол ураһаны тигиитин. Онно буоллаҕына баайаҕалар үрдэҕин биһиэхэ эмиэ көмөлөһөр санаалаахтар. Билигин буоллаҕына биһини ити Иннэ туосчуттарбар Клавдия Алексеевна уопсаннан халайар. Кини буоллаҕына Аммаҕа баар түмсүүтэ онно үлэһэр. Уонна оттон бу манна болуурбутугар Арчылаана түмсүү эмиэ үлэлэһэр. Халайааччыта Иванова Ульяна Ивановна. Онон буоллаҕына билигин дьиэлэригэр олорон бу ыарыынан сибээстэн үлэлии олороллор. Ону тыаһырдаах үрдүк улахан сыаналаах тутуу буолуоҕа, тоҕо диэтэххинэ сүрдээх ис дириҥ хоһоонноох моҕол ураһа буолар. Ону буоллаҕына биир эмиэ кэлэр барар ыалдьыттарбыт, туристарбыт эмиэ биир сэргии. сөҕө-махтайа көрөр объектара буолуо. Онон биһи онно үлэ хаҕалаанан турар. Ону билигин мас уустары кытта биһи Борис Федоровичка Баайаҕа бараммыт, мантан хаас бараммыт көрсөммүт кэпсэтэн хайдах сүбэ-ама ылан ити тутуутугар эмиэ кэпсэтэн кэлиэхпит. Уонна буоллаҕына ити туохпутугар Ульяна Юдовна базатыгар берег мастеров диэн маастардар биэрэктэртэн кытыллара диэн хааллартахха эмиэ улахан проект ити бэлэмнии сылдьабыт. Онно буоллаҕына эмиэ кыһыннары үлэлиир буолуохтаах, үрдээх современный билиҥҥи туохха ирдэбилгэ эппиэттиир тутуулардаах кыһыннары үлэлиир эмиэ сир буолуохтаах. Онно булантан значениета республиканскай да буолан кыһыннары сайыннары араас маастардар кэлэн үлэлээн хамнаан маастар-кылаастары ыытар сирдэрэ буолуоҕа. Оннуттан биһи ити эппитим курдук билигин республикабыт 100 сыла Онно буоллаҕына 100 сылыгар биһи бэлэмнэнэн билим балана өйдөбүнньүк бэлиэлэри оҥороору сылдьабыт былааҥҥа баар. Проегын игин оҥорон, оттон билин хайдах ис хоһооно оҥоһуллуохтааҕын быһаарыллан турар. Ити гражданскай сэрии саҕана коммунистар манна ахсаана биллибэт гынан баран биһи урут Ол миэстэ өйдөбүнньүк тура сылдьыбыта да баһаарка умайан хаалбыта. Ону билигин ол миэстэтин хаҥардан эмиэ өйдөбүнньүк, памятник туруоруохтаахпыт ол ытыллыбыт коммунистарга. Уонна көлбөҕө билэргии курдук Варвара Потапова диэн манна 19 1919 19 сылларга манна манныгы оскуоланы аһан үлэлэтэ сылдьыбыта. Яковлевтар диэн таах ытык дьоннорбут баайдар көлбө киэнэ олор дьиэ биэрэннэр онно оскуола манныгы оскуола онно үлэ үлэтин үлэлии сылдьыбыта. Ол онно буоллаҕына биһи ол Яковлевтарга ону Варя Потаповаҕа эмиэ өйдөбүнньүк ол сиргэ оскуола турбут сиригэр эмиэ өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруохтаахпыт. Уонна оттон бу туох ону сөп түбэһэринэн оттон бу манна бу кулуппутугар аны музейбыт тэриллиэхтээх аҥаттан Сахаяна Юдовна бэйэтинэн халайыахтаах, онон буоллаҕына эмиэ бар экспонаттарбытын туруоран баран эбии онно дьэ нэһилиэнньэттэн эмиэ туох эмэт былыргы таҥас-сап, иһит-хомус баар буоллаҕына хаартыскалар, ахтыылар кытыҥын барытын туттар туттардахына то бу нэһилиэкпитин историятын көрдөрөр эмиэ биир эмиэ онно сөп түбэһэр культурное наследие курдук көстөр. Эмиэ кэлбит ыалдьыттарбыт игин барытын сылдьан аар сирдэри буолуохтаах эмиэ биһи историябытын көрөр. Оттон уонна был эти 100 сылбытынан сибээстээн эмиэ оттон туох араас тэрээһиннэр барыахтарын наада уонна то инна культурный центрбыт буоларбыт быһыытынан онон буоланна дьэ бу ыраастаныы үлэ уулуссабыт дьиэлэрбит уоттарбыт тэлгэһэлэрбит уонна ити эргэ дьиэлэрбитин олох суох оҥоруохпутун наада онон буоллаҕына быйыл ыраастаныы үлэ барыан наада. Бу эргэ дьиэлэрбитин основном олох көтүрүүтүн суох гыныахпытын наада. Ону буоллаҕына нэһилиэк дьоно онно өйдөөҥҥүт, онно үлэлиэххитин наада. Элбэх киһи манна сылдьар киин оҥорор буоллахпытына, оттон биһи онно эппиэттиир олохтоох-дьаһахтаах буолуохтаахпыт. Биһи буоллаҕына итиннэ тон үйэтитии боппуруоһугар эмиэ ытык кырдьаҕастарбытын эмиэ Бу история хаалар гына видео уһунан хаалларыаххайын диэммит кэпсэтиинэн ити 4-5 сыл аннараа өттүгэр хаҕаламмыта. Онно ити билигин үлэлэһэн сылдьабыт таах видео уһулааччы Иванов Гаврил Николаевич уонна бииргэ үлэстэ Евдокия Васильевна. Онно буоллаҕына оттон биһи ити испииһэк оҥорон бараммыт кытык кырдьаҕастарбыт хаамай кырдьаҕастарбыт хаҕалаан ити тоҕуһун хаастарын ааспыт дьоммутуттан хаҕалаан, биир сэрии бэтэрээммититтэн хаҕалаан, ону буоллаҕына барыларын Видеоҕа уһуламмыт, билин дискаҕа таһаардыбыт. Уопсайа 38 киһи уһуллубута. Ол үлэ буоллаҕына билигин даҕаны халханан бара туруоҕа. Сэрии сылларын оҕолорун эмиэ төн хитэ бүтэ илик. Уонна биирдиилээн эрэ эмиэ кырдьаҕастар хитэ уһуллубатах дьоннор бааллар, онтуйдарбытын барытын уһулан биһи эмиэ уһуламмыт, эмиэ туохха видеоархивный документ диэн аатырыаҕа. Онтуйбут буоллаҕына бэйэбитигэр архивпытыгар сылдьыа уонна республиканскай ити архивка эмиэ барыаҕа. Онон буоллаҕына биһи ол оҥоһуллубут дискаларыттан бэйин хас ахсаанынан этэй оҥорбуппутун оннуттан бу дьоммутугар үллэрэн турабыт. Ити үлэ халханан барар. Ону таһынан буоллаҕына биһи туохпут сирдэрбит ааттарын чөлүгэр түһэрии үлэ табарда. Онно буоллаҕына Надежда Валерьевна Пахомова үчүгэй баҕайытык үлэлээн туох баар билигин бу Болугур нэһилиэгэр сирдэрэ алаастарбыт, үрэхтэрбит, сирдэрбит барыта хочолорбут сирдэрин аата былыргы ааттара барытыгар сурулунна. 100% диэххэ наада. Ити үрдэ үчүгэй баҕайы үлэ оҥоһулунна. Ону таһынан буоллаҕына биһи төрүччүбүтүн оҥоруутун Антонина Тагаишна ити үрдэ үчүгэй баҕайытык эмиэ үлэлээн өлбөх киһиттэн эмиэ дааннайы хомуйан киллэрэн эмиэ төрүччүбүтүгэр билин приблизительно аарга хөрбө 5000-тан тахса киһи киирдэ. Ол гынан баран ити үлэ сиппэххэ турар, өссө даҕаны билин элбэх киһи төрүччүтүн, бэйэтин төрүччүтүн биэрэ илик. Ол үлэ билигин эмиэ салҕана бара туруон наада. Онон буоллаҕына биһиттэн бэйэбит төрүттэрбитин хас биирдии ыал билиэхтээх диэн оччоҕо буоллаҕына биһи былыргыбытын кытта ыкса сибээспит барыта ол төрүттэрбитин билэр буоллахпына олохторун-дьаһахтарын хайдах олорон ааспыттарын барытын биллэхпитинэ оччо биһи бу төрөөбүт сирбитигэр бу ыччаты сыһыарыы билиитэ историятын билиитигэр үрдээх улахан сүдү сыаналаах үлэлэр буолуохтара диэн аныгын иитии да боппуруоһугар уонна оттон бу Биһи буоллаҕына сирбит кулун атах диэн периодка 14-үс, 15-ис үйэтээҕи хаһыылар бу 70 сылларга хаһыылар түмүктэринэн тобуллубута ыһыарда сиригэр. Онно буоллаҕына биһи сирбитигэр былыр-былыргыттан түөлбэлээн олох олорбут дьон олохсуйан олорбут эбит диэн биһи ол архаическай хаһыылар түмүктэринэн оҕордук биллэн турар. Ити биһи этэн аһаабаныммыт краеведпыт үчүгэй баҕатык үлэлии сылдьар нэһилиэкпит историятын барытын үлээн ааспыт дьоннорбутун, сэрии бэтэрээннэрин барытын туоҕун кинигэтигэр сэрии бэтэрээннэрин кинигэтигэр оттон кини көмөтүнэн Кытай тахсыбыт кинигэлэр кини дааннайдары үрдээх олоҕуран эмиэ дааннайдар киирэн тураллар уонна ити кэнники биир былырыын тахсыбыт кинигэтэ Григорьев Семен Данилович Давидович биһи биир ытык баар суох ытык киһибит Верховнай Сэбиэккэ секретарынан үлэлии сылдьыбыт, Чурапчыга военкомна сылдьыбыт, сахаларга улахан үтүөлээх киһи, элбэх наҕараадаларга түһэрбит, бу сэрии бэтэрээннэрбитигэр үлэлэспит киһибит. Ол туһунан үчүгэй баа кинигэ тахсыбыта былырыын. Онну таһынан өссө даҕаны хас атын кинигэлэри таһаарар Бу эмиэ биллэр дьоннорбут туһунан таһаарар кинигэлэри таһаарар эмиэ былааннаах. Оннуттан бу сирбит, буоппут эмиэ оттон историябытын барытын кытта хасыһар үлэлэһэр архивы кытта үлэлэһэр киһибит. Онон буоллаҕына оттон биһи билигин болуурбут кинигэтэ тахсаары турар. Онно буоллаҕына оттон кини ол бу архивтан булбут материаллара кинилэрэ барыта Основной онно барыта киириэхтэрэ. Оннотон ол кинигэбит быйыл болорбут кинигэтэ буоллаҕына быйыл үлэҕэ бэчээккэ бэриллиэ диэммит. Онон буоллаҕына бу Сахаяна Юдовна салалтатынан том билигин элбэх киһи анти кинигэ таһаарыытыгар үлэлэһэ сылдьаллар. Уонна дон маарын этэн аһаарбытым, оттон эмиэ ол паамынньыктары туохха туруорар паамынньыктарбытыгар оттон эмиэ буоллаҕына ол Тимофей Трофимович барыта кини булбут дааннайдарынан оттон биһи ис хоһоонунан оҥорон таһаарабыт. Онон буоллаҕына оттон ти Яковлевтар диэбитим, ити Варя Потапова коммунистарбыт, ытыллыбыт коммунистар кэннэрэ барыта кини материалыттан ылыллан, оттон сурук суруга бичигэ онно киириэҕэ, билиэҕэ. Дьэ, оттон хөнүнэн кэпсээтэххэ итирдик, онон буоллаҕына то бу кэлбит Саҥа дьыл сыл биһиэхэ буоллаҕына оттон барыбытыгар үтүө сыл буоллун, ыарыы намтаатын, ыалдьымыаххайын, хайыаххын үлэбит-хамнаспыт ситиһиилээх буоллун диэн этэбин. Мин Бологур сирдэрин ааттарын үөрэтэбин. Үөрэппитим түөттэн тахса сыл буолла. Уопсайынан биһиги Бологурбут сирдэрин ааттара үрдээх интэриэһинэйдэр. Ол курдук биһи Бологурбут территорията, уопсай территорията 466 тыһыынча, 774 тыһыынча га буолар. Биһиги Бологурбут Покровканы кытта, Өнньүөһү кытта, Эмиһи кытта, Чакыры кытта, Уус Майаны кытта, Алданы уонна Мэҥэ Хаҥалаһы кытта границалаһар. Биһиги бу сирбит ааттарын архив докумуоннарын кытта тэҥнээн үөрэтэбит. Ол курдук биһиги Болугурбут сирдэрин ааттара улаханнык уларыйбакка тураллар эбит. Биһиги бу саамай улахан үрэхпитинэн буолар Күүлүпчү үрэҕэ. Бу от үрэх айан суолун аартыга эбит. Тоҕо Күүлүпчү диэн ааттаммытын күлүбүрүйэр күлүпчү, күлүпчү диэн күлүбүрүйэр күрдьүгүнүүр уу диэнтэн ситимнээх эбит. Уопсайынан бу Бологур сирдэрин ааттарын үөрэтэрбэр мин Багдарыын Сүлбэни кытта бэйэтин кытта уонна Багдарыын Сүлбэ уолун Ньургун Сүлбэни кытта тэҥҥэ үлэлиибин. Кинилэр миэхэ ыйан кэрдэн биэрэллэр уонна кинилэр ыйан биэрбит справочниктарынан, кинилэр литератураларынан туһанабын. Мин тэҥнээн көрөрбүнэн, опциянан биһиги сирбит ааттара улаханнык уларыйбатахтар эбит. Бу архив докумуоннарынан тэҥнээн көрдөхпүнэ, ол курдук уопсайынан улахан аҥара сахалыы ааттарга киирсэр. Манна бааллар өссө эбэннии аат баар, манна баар нууччаттан киирбит тыллар бааллар уонна үксүн киһи аатынан ааттаммыт сирдэр эбит. Бу Бологур центральный, ол аата бу киин өттө үксүн улахан аҥара киһи аатынан буолар. Холобура, Куонаан үрэҕэ, Сахара палааһа иҥ диэн итинник киһи аатынан ааттаммыттар. Онтон историческай бу туох эрэ буолбут түгэннээх сирдэр эмиэ бааллар. Холобура, бу Кыргыллыбыт диэн сир баар. Ол кыргыллыбыт диэн сир үһүйээннээх. Ол үһүйээнэ баллааныттан Омоллоону кытта ситимнээх. Былыргы бу фольклору, фольклору кытта ситимнээх буолар. Биһиэхэ бу баччааҥа дылы уос номоҕор кэпсэнэн кэлбит сирдэр ааттара бааллар. Өссө биһиэхэ бааллар биһи сирдэрбит ааттарыгар олох өйдөммөт сирдэр ааттара бааллар. Холобура, биһиги Көлбө диэни билигин даҕаны үчүгэй була иликпит. Так, өссө биһиэхэ бу Бологурга Көлбө уруккута Амма Наахара территорията бу кэнники Бологурга киирбит сир буолар. Оннуттан бэлиэтээн этиэхпитин наада. Сөп. Өссө биһиги Бологурбутугар бу былыргы 1896 сыллаах схеманан оҥоһуллубут картаны көрдөхпүтүнэ, биһиэхэ бу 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 да картаны көрдөхпүтүнэ биһиги сирдэрбит бу үрэхтэрбит ааттара уларыйбатахтар эбит. Холобура, Таас өттө диэн үрэх баар, ол уруккута былаана урукку былыргы аата Таас көтөхпүт диэн эбит. Эбэтэр биһиэхэ былыр бу Сырдык сирэ, Сырдык диэн сир баар. Ол сир быллана урукку былыргы аата Ыарҕа диэн эбит. Ол кэнники бу бөдөҥсүйүү кэмигэр Сырдык сулус диэн ааттаммыт колхоз аата, онтон Сырдык диэн кылгатыллан Сырдык диэн буолбут. Бу, бу Сырдыкка Кулун Атах археологическай хаһыыта тэриллибитэ. Ол курдук биһи булугурбутугар өссө туох сирдэр бааллар. Ытык бэлиэ, ытыктанар бэлиэ, бэлиэтэнэр сирдэр бааллар. Ол курдук бэлиэтэнэр сирдэр ити сырдык сулус баар. Ытыктыыр бэлиэ, ытыктыыр сирбит, сирдэрбит ити кырдьаҕас былыр урут баайдар олоро сылдьыбыт сирдэрэ көлбө баар. Өссө биһиги Күлүпчүбүтүгэр Бөтүрүөбүс баай олорбут сирдэрин ааттара билигин даҕаны уларыйбакка тураллар. Холобура, ити Алыҥах эҥин диэн ити баайдар олоро сылдьыбыт сирдэрин ааттара улар уратылаах буолар эбит. Ол курдук кинилэр били сүөһүлээх, астаах элбэх сүөһүлээх астаах буоланнар ити курууту маннык хааччах диэн сир ааттара бааллар холобура бааллар эбит ампаардаах диэн ити холобура баай сирдэр баай дьоннор олоро сылдьыбыт сирдэрин ааттара холобура Маҥхааһай диэн сир баар. Өссө бу Болугур иһигэр бу Болугур нэһилиэгэ улахан урут манна элбэх баай сир ааттара бааллар бу Болугур дэриэбинэтин иһигэр. Холобура туох диэн баар Тоһоҕо тириитэ диэн сир баар. Ол тоһоҕо тириитэ диэн сири олох аҕыйах киһи билэрэ буолуо. Билигин Вячеслав Егорович Потаповтаайын олорор сирдэринэн итинэн киһи уҥуоҕа баар этэ урут ити сири сир аатта сирэ буолла ити сир тоһоҕо тириитэ диэн ааттаммыт эбит. Маны барытын хантан билэҕиний диэн ыйытар буоллаххытына, маны барытын мин бэйэм соҕотоҕун үлэлээбэппин. Манна бу Болугурга олорор кырдьаҕас дьоннор манна урут олоро сылдьыбыт олохтоох кырдьаҕас дьоммут көмөлөһөллөр. Сири кытта үлэлиир сылгыһыттар, булчуттар. Манна үксүн уонна Григорьев Василий Михайлович үлэтэ буолар. Кини үрдээҕин элбэҕи билэр уонна мин миэхэ үрдээҕин көмөлөһөр. Биһи кинини иккиэн олох ситимнээхтик үлэлиибит. Манна бу үлэбэр миэхэ кырдьаҕастар үрдээҕин көмөлөһөллөр. Зоя Софроновна көмөлөһөр, Василий Титович Моисеев көмөлөспүтэ. Бу Афанасьев Иван Иванович көмөлөһөр миэхэ куруутун. Бу сирдэр ааттарын буларга уонна бу сирдэр туох тоҕо маннык ааттаммыттарын биһиги була сатыыбыт. Холобура, онну үөрэтэрбитигэр биһиги бу аҥардас Болугур эрэ историятын үөрэппэккэбит өссө биһиги Болугуртан Болугуру кытта кыраныыссалаһа сытар нэһилиэктэрбитин кытта эмиэ үлэлиибит. Кинилэр кинигэлэрин, кинилэр литератураларын эмиэ ааҕабыт. Ол курдук бу соторутааҕыта Араба Араба күөлэ диэн сир баар Күлүпчүгэ. Ол тоҕо Араба күөлэ диэн ааттаммытый диэн бу үөрэппиппит үөрэттэн интириэһиргиир былаан диэбэт да. Онно Чыамайкы Чыамайкы кинигэтин ылан аахтым. Чыамайкылар кинигэлээхтэр. Чүөбаа кинигэ таһаарбыттара. Ол онно чүөбаатык сурулла сылдьар. Араба диэн киһини Бу Бологурга бурдугуна бурдугу үүннэрэллэр былаа дии. Баай Бүтүрүөбүс. Ол үүннэриитигэр бу Араба диэн киһини ол Бөтүрүөбүс баайга бурдук үүннэртэрэ үөрэттэрэ ыыталлар манна Күлүпчүгэ. Ону ол киһи кэлэн дьэ олорон үөрэнэр уонна ол ол сирин ол кини олорбут сирин ол Араба күөлэ диэн ааттаабыттар эбит. Ити курдук үрдээн интэриэһинэй тахсан кэлэ тураллар үөскээн иһэллэр. Өссө өссө даҕаны элбэх интэриэһинэйдэр интэриэһинэй ааттар бааллар холобура бэлиэ сирдэр бааллар холобура лаах диэн сыһыарыылаах буоллаҕына эттэ ити куталаах буоллун манчаарылаах бу холобура От окко үүнэр оттор ааттарынан элбэх сир аата баар эбит. Холобура, бу унньуулалаах диэн унньуула от. Олор буоллаа дии Манчаарылаах, эбэтэр Липпэлээх диэн Липпэ отаата. Интэриэһинэй өссө наар били туох географическай терминнардаах ааттар баалар холобура ити Мөөкүрүк хайатын Мөөкүрүк диэн тоҕо ааттаммытын итини итинник Пекарскай тылдьытыгар ылан көрдөххө холобура уһун уһун субурхай быһыылаах форманы этэллэр эбит быһыытын таһаатынан эмиэ сири ааттыыллар эбит эбитэ эбэтэр буоллаҕына Дүбдүр диэн сир баар Дүбдүр диэн бу Дүбдүр диэн былана куһаҕан били туох куһаҕан суоллаах истээх диэн суолталаах Дүбдүр диэн туох туох чэ хаһабычча Үрэххэ таххарга үрэх били түһэр үрүйэлэрин үрүйэлэринэн барарга суола куһаҕан буолар, ону ол дүбдүр сир диэн, хайдах сир диэн дьэ итинник буолар эбит сөп. Бу Болугур таһыгар баар алаастарга урут оттон эмиэ сэниэ баай дьоннор олорбуттара биллэр эбит. Ол курдук барыта дьэ ат хааччаҕа эбэтэр итинник балыктаах игин диэн ааттардаахтар. Ампаардаах ампаардаах буоллаҕына ити эмиэ урут былыр эмиэ ити сэниэ дьоннор олорбуттара ити курдук ааттарынан эмиэ биллэр. Биһи Болугурбутугар холобура Үрүҥ Күөл диэн баар, ити станция күөлэ уонна Мас Атах диэн баар. Билигин ити үрүйэ түөлбэ баарбыт түөлбэ туга үрүйэ түөлбэ үрүйэтэ Мас Атах диэн эбит. Оннук уонна бу үлэбинэн мин Макарова Акулинаны быйыл 11 кылааска үөрэнэр оҕону научнай-практическай конференцияларга кытыннарбытым уонна бу мантыгайбын салҕааммын картаҕа суруйан саҕалаатыбыт. Бу картаҕа суруйан саҕалыырдаах ыарахан эбит. Элбэх тугу эрэйэр, билиини эрэйэр электроннай өттүнэн. Уонна бу үлэбэр күүс-көмө буолбут дьоннорбор махтанабын. Өссө даҕаны өссө даҕаны биһиги олох бу дойдубут историята, бу дойдубут сирдэрин-уоттарын аата өссө даҕаны били хайыы туруон наада, били интэриэһэ тахса туруон наада. Өссө даҕаны бу элбэх ыччат билиэн наада биһиги сирбитин-дойдубутун ааттарын, биһиги сирбитин-дойдубутун уонна олох ис сүрэхтэн таптыахтарын наада кэлэр кэнчээри ыччаттар. Үтүө күнүнэн. Мин бүгүн буоллаҕына кэпсиэхпин баҕарабын Семен Давыдович Григорьев туһунан бу материаллар сыталлар. Ол материаллартан буоллаҕына хомуйаммын 2001 сыллаахха айар компания уруккута Бичик компания бу кинигэ таһааттардыбыт. Ими гордится Якутия серияҕа 205 экземплярдаах. Бу кинигэ таххарыгар үлэлэспиппин кэпсиэхпин баҕарабын. 2012 сылтан саҕалаан аан бастаан бу кинигэ туһунан өссө материаллары хомуйарбар аҕалаабытым. Семен Давыдович 2013 сылга 100 сааһын туолар диэн. Онно буоллаҕына кини уолун кытта Анатолий Семенович Григорьевка киирэммит хаартыска уонна бастакы туо материалбынан буолар бу маннык Аҕатын туһунан некролог тахсыбыта Социалистическая Якутия 1905 сыллаахха тохсунньу 20 күнүгэр 20 января диэн онно бу манна бу Верховнай Сэбиэккэ секретарынан президиумугар секретарынан үлэлии сылдьан сэриигэ ылбыт бааһыттан Баар-суоҕа 36 сааһыгар бу олохтон туораабытын туһунан информация. Ону кытта буолла маннык бу кини личный туохтара Верховнай Сэбиэккэ секретарьдээбитин удостоверениета уонна буоллаҕына бу Верховнай Сэбиэт депутата Тааттаттан именно Чычымахтан ылыллыбыт. турбут эбит. Бу Болугур нэһилиэгэр буоллаҕына маннык депутат Верховнай Сэбиэккэ хомуньууһайын соҕотох эрэ. Аата бу тоҕо ааттамматый диэбит курдук оттон бу бэйэтин дьонноро тоҕо билбэттэрий диэн ол сыалтан мин оттон бу материал хомуйан барбытым. Онтон аҕата өлөрүөр уола Анатолий бу кэргэнинэн Федосия Емельяновналыын 1948 сыллаах 49 сыллаахха түспүт хаартыската бу онно үс саастаах оҕо. Ол иһин буоллаҕына уол буоллаҕына улаханнык өйдөөбөппүн диир. Аҕам кыра эрдэхпинэ өлбүтэ диэн эппитэ. Ол иһин буоллаҕына информация буоллаҕына олох һуук диэн, табаарыстара буоллаҕына наһаа өр буолла бириэмэ ааста диэннэр эмиэ туохтаан кыайан хоруйбаппыт диэн ата эппиттэр. Ол курдук буоллаҕына оттон кыра-кыралаан материал хомуйбуппут. Материал хомуйан Пушкинскай библиотеканан уонна национальнай архивынан материаллар хомуйбутум. Ол курдук буоллаҕына бу маннык «Молодым друзьям Якутии» диэн төрдүөн үс сыллаахха суруйбут статьята баар. Бу статья буоллаҕына билиҥҥээҥи дылы оттон туох эппиэттэһэр тойохуна эдэр ыччатка анаммыт сурук нуучча тылын үчүгэйдик баһылаан диэн. Тойохуна хас биирдии киһи бэйэтин дойдутун көмүскүүр уонна буоллаҕына бэйэтэ олорор сирин тылын үчүгэйдик билиэхтээх диэбит курдук. Бу онно буоллаҕына дьөссө бааллар в основном хаартыскалар. Хаартыската буолла бу Анатолий Семенович дьиэ кэргэниттэн материаллар, олор копиялара буолаллар. Уонна в основном бу маннык блокноттара Уонна буолла бэйэтэ суруйбут бэйэтин илиитинэн суруйбут даннайдара бааллар. Ол гынан баран сорох материаллар бу аны киһи киһи көрдөҕүнэ Николаев куоракка түрдэн түөрт сыллаахха суруйбут статья туохтара парторг быһыытынан сылдьыбыт эбит. Ол онно сылдьан бу суруйталаабыт туохтара дакылааттара буолаллар. Аны туран буолла Верховнай Сэбиэккэ үлэлии сылдьан кини суруйталаабыт эмиэ даннайдара бу сылдьаллар. Бу балар пока еще улаханнык чинчийиллэ иликтэр. Киһи көрдөөн бардаҕына, онтон иһин материаллар тахсан иһэллэр. Ол курдук, аан бастакынан суруллуу таххыбыта бу маннык саллааттар суруктарыгар Петров Дмитрий Дмитриевич Кини буолла халлаатта суруктара бу сэрииттэн ыыппыт суруга «Кыыллар суоллара» диэн кини буоллаҕына Курскай, Курскай, Орловскай областарга онно сэриилэспит эбит. 42, 43 сыллаахха. Ол онтуотугар буоллаҕына саамай сэрии ыарахан дьылларыгар. Ол суруйбут туоҕа бу статья буолар этэ. Бу манна буоллаҕына аан бастаан кини хаста Москваҕа сылдьыбытын, бастакы салют көрбүтүн, бастакы кыайыы салюта именно Курскай, Орел куорат уонна Белгород куораттар босхоломмуттарыгар онно атырдьах ыйын 5 күнүгэр ыппыттар эбит. Ол оннук көрбүтүн бу манна эмиэ ахтан ааспыт эбит. Уонна бэйэтэ ол сэриилэспит сирдэрин хоруйбут эбит ахтыытын. Ол иһин буолла бу мантан биһи көрдөөмүт сирдэтэн бу хаартыскалар примерно данныйдары үчүгэйдик биллибэттэр этэ. Ону буоллаҕына системалаатыбыт. Например, бу манна бу кини Николаев куоракка үлэлиир бириэмэтигэр үһүс отдел начальнигынан үлэлээбит Центральный военкомакка парторг ол аата партийнай организация салайааччытынан ол онно хоруйбут үлэтэ бу манна киһи көрөр. Онтон бу Саха сиригэр төттөрү кэлэн элбэх үлэни ыыппыт эбит именно сэрии бэтэрээннэринэн. Ол хаартыскатынан буолар бу Семен Давыдович Саха сирэ бу 47 сыллаах хаартыска. Ровно как раз Саха сирэ тэриллибитэ 25 сылыгар. Онно именно киирэн иһэллэр мунньахха. Онно түспүт хаартыскалар бу онно буоллаҕына Мэҥэ Хаҥаластан именно бу депутаттар Верховный Совет сессиятыгар киирэн иһэллэр. Бу манна көрүөххэ сөп именно Таатта улууһунтан киэн турбут буолан, депутакка турбут буолан бу Таатта улууһуттан эмиэ баар депутаттар буолаллар. Ол курдук саамай биллэр киһибит Охлопков. Кини буоллаҕын Сэбиэскэй Союз депутата этэ ол бириэмэҕэ. Аны бу Анна Ивановна Егорова диэн сахалартан бастакы заслуженнай артисткабыт. Олороллор буоллаҕына Илья Винокуров, Софья Петровна Сидорова. Бу саамай республикабыт салайар органнара этилэр буоллаҕа дии. Семен Захарович Борисов, Андрей Иванович Захаров. Олору кытта бу Семен Давыдович бу манна турар. Кылгастык биографияттан кэпсиир буоллахха, Семен Давыдович буоллаҕына сырдыкка төрөөбүт эбит. Төрөөбүт сирэ буоллаҕына Ыарҕа диэн. Бу аҕатын төрөөбүт туоҕа учаастага Тас Хочо диэн. Ол билиҥҥитэ Тас Хочо аттатыгар именно бу дьиэ турар билигин да баар. Аҕата буоллаҕына Давид Павлович хаартыската бу уолун атаарарыгар бу турар эбит. Кини буоллаҕына биирдии сылга иккилии кылааһын бүтэрэр эбит. Ол курдук Маралаах школатыгар аан бастаан бу гражданскай эрийбиппитин кэннэ Яковлев Захар Андреевичка биир сылга икки кылааһы көппүт эбит. Икки кылаастааҕын. Онтон буоллаҕына үһүс, төрдүс кылааһы буоллаҕына Амма киирэн үөрэммит. Онтон бэһис кылааһын буоллаҕына бу Болугурга Ааллаах школатыгар онно Данилов Василий Никитич диэн Төҥүлүттэн төрүттээх киһи. Кини буоллаҕына бэһис кылааһын бу манна Ааллаахха төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн бэһис кылааһы арыттаран тураллар. Онно биэс үөрэнээччи үөрэнэн турар. Ол үс киһиттэн буолла биллэр. Василий Аристархович бииргэ үөрэммитэ бу Дьячковскай Болугур школатын дириэктэрдээбитэ. Онтон буоллаҕына ким Потапов Михаил Александрович буоллаҕына бастакы заслуженный учуутал буолан турар. Дальше буоллаҕына кини куоракка үөрэнэр, алтыс кылааһы бүтэрэн баран бу хаартыска копията буоллаҕына 30 сыллаахха техникум арыллар. Якутский техникум, техникум обмена сырья диэн. Ол комсомолецтара буолла бу би техникум уон эрэ буолла. Онно буоллаҕына кини буоллаҕына буоларар. 31 сыллаахха бастакы Булуҥҥа балык промысла буолбутугар дириэктэрдээбит эбит онно. Студент баара 19 саастааҕа. Бу республикаттан барбыт бастакы туохтарга онно халаайаччынна сылдьыбыт. Ол курдук бу преподавателлэри кытта 32 сыллаахха турар Семен Давыдович. А так буоллаҕына бу Амма эдэр ыччаттара партийнай конференция киирбит кырдьаҕастары кытта бу кырдьаҕас коммунистары кытта онно хаартыскаҕа түһэн тураллар. Семен Давыдович бу Каралины кытта почти тураллар. Аны туран 33 сыллаахха буолла кини техникум комсомол секретарынан үлэлээбит. Ол бириэмэ буолла кинини 33 сыллаахха досрочно техникумун бүтэрэн горком комсомол үлэлиир. Онтон буолла Ньурбаҕа Мегеджинскэй диэн район, ол аата Марха үрэҕинэн, онно буоллаҕына комсомол икки секретарынан үлэлиир. Онтон обком комсомола Саха сирин дэриэбинэ пионердарын салайан турар. Так, онтон буоллаҕына сэриигэ барар. Ээ, комсомолга үлэлии сылдьан буоллаҕына кини Ньурба комсомолугар бастакы секретарынан талаллар. Онно дьоннору көмүскэһэн була үлэтиттэн суллан хаалар. Уонна буоллаҕына бу контора начальников конторы связи диэн онно үөрэххэ үөрэнэн Чурапчы свяһин отделын начальнигынан үлэлиир. Онтон үрдээн республика буоллаҕына отдел кадров связь отдел кадров үлэлиир. 1941 сыл сэрии хаалма бириэмэтигэр уонна 42 сыл олунньу ыйга Иркутскайга сэриигэ бу политработниктарга ол аата буоллаҕына комиссардар диэн политруктар диэн буолаллар онно үөрэнэн үс ый иһигэр младший лейтенант званиетын ылан младший политрук диэн буолар онно буоллаҕына уон биирис танковый корпуска Биэһин үһүс танковай бригада рота политругунан талыллар, младший политругунан. Онтон буоллаҕына бу сэрии бириэмэтигэр икки төгүл улаханнык бааһыран Москваҕа буоллаҕына туохха үөрэнэр. Уже военный комиссариаттарга үлэлииргэ. Ол курдук буоллаҕына кини сахалартан биир бастакыннан онно үөрэнэн турар. Ол иһин буоллаҕа үөрэхтээх буолан элбэх баай киһи тугун байыаннай бу награднойдарын оҥортолоон турар. Амма улууһун бу илин эҥээригэр буоллаҕына төрдүөн алта сыллаахха Чурапчы объединеннай военкомата диэн баар этэ. Онно була бу илин эҥээрдэр бары онтон бараллар этэ. Мэҥэ Хаҥаластар, Аммалар, Чурапчылар, Таатталар. Онно буоллаҕына бу маннык кинилэр сэриигэ сылдьан баран ранее буолбут дьоннор кыайан наҕараада суох кэлбиттэрэ наһаа элбэх этэ. Тоҕо биһиги отут 62 тыһыынча киһи сэриигэ барбытыттан 34 тыһыынча курдук киһи кэлэр. Онно буоллаҕына отуттан тахха тыһыынча киһи только наҕараадаламмыта буоллаҕына иккиттэн эрэ тахха тыһыынча эрэ киһи этэ ол саҕана почти үс тыһыынча курдук. Онтон ранее буолбут дьоннору буоллаҕа бу төрдүөн алта, төрдүөн сэттэ сыллардаахха бу төрдүөн тоҕуска дылы наҕараадалары туттартаабыттара. Онно бу үлэлэспит буолар. Бу маннык буоллаҕына бу тохторо бааллар. Наһаа элбэх сэрии бэтэрээннэрэ Германияны кыайыы иһин диэн мэдээлгэ түһэриллибит награднойдара. Бу онно буоллаҕына бу машинопись диэн, бу буоллаҕына рукопись диэн, бу онно Григорьев диэн сурук подписьтаах. Бу маннык буолла докуменнары награднойдарга бу центральнай архивка киһи көрдөҕүнэ именно бу саамай үчүгэйдик оҥоһуллубут диэн. Тайахына сорох туохтар геннэрэ вообще суохтар. Военкоматтар геннэрэ. Ол иһин буолла бу мантан киһи көрөн элбэх сэрии бэтэрээннэрин дааннайдарын ылыаххытын сөп диэн буолар. Дьөссө этиэхпин баарым бу үлэ буоллаҕына кинигэбитигэр төннөн кэлиэм этэ. Бу төһө төннөн кэлэрбэр биэс главаттан турар. Биэс главаттан бу биэс главаттан бастакыта буоллаҕына «Жизненный путь» диэн. Бу ону олоҕо, онто «Я это все о нем» диэн бу манна буоллаҕына туох хаһыакка таххыбыт статьялар. Онтон буолла үһүс главатыгар сэрииттэн ыыппыт суруктара хаһыакка таххыбыт суруктарынан биһир билэбит эрэ. А так дьонноругар бу маннык суруктара олох суохтар. Онтон буоллаҕына төрдүс главата буолла хаартыскалара буоллар, онтон бэһис главатыгар буолла бу сэриигэ сэрии бэтэрээннэрэ ыллыбыт награднойдара буоллар. Ол курдук бу маннык кинигэ таҕыста диэхпин баарыбын. Аны буоллаҕына саамай интэриэһинэй диэн баар бу маннык туохтар. Бу оҕолор үлэлэрэ, бу манна буоллаҕына араас кэмҥэ үлэлээбит бэйэтин сиэнэ, аны туран буолла бу аймахтара оҥорбут туохтара докладной докладтара баар шаг будущее. Аны туран буоллаҕына бу Бу хаартысканы көрдөрүөхпүн баарыбын. Бу манна буоллаҕына бииргэ үлэлээбит табаарыстара бааллар. Федоров Георгий Георгиевич уонна буоллаҕына Амосов Петр Васильевич. Бу Верховнай Сэбиэккэ президиумугар үлэлээбит дьоннорбут буолаллар. Ону тэҥэ буоллаҕына бу олох хаартыскалар буоллаҕына Саха сиригэр биир бастакы улахан атаарыы буолан турар Верховнай Сэбиэт дьиэтигэр. Ол курдук буоллаҕына манна киһи көрүөн сөп. Манна атаарыыга Герой Аана Васильева Анна Михайловна диэн бу бэйбэтин сэбиэтин председателэ олорор, үлэ геройа. Манна буоллаҕына бу Анатолий Семенович буоллаҕына баара-суоҕа аҕата өлөрүгэр үстээр этэ. Ону кытта бу Семен Давыдович аҕата бу буоллаҕына почетный караулга буоллаҕына тураллар этэ правительство үлэһиттэрэ. Ону кытта буоллаҕына Билиҥҥинэн ФСБ, уруккунан буолла МГБ байыаннайдар буоллулар. Бу буоллаҕына Протодьяконов Василий бу Ойуунскай музейын туттарбыт Кулантай бэм билэр буоллаҕым. В основном элбэх хаартыската бу маннык Илья Егорович Винокуров уонна бу манна буоллаҕына Петр Васильевич Аммосов табаарыстара. Биир бириэмэ салайааччы органнара үлэлээбит табаарыстара буолла. Ол курдук саамай элбэхтик алтыспыт киһитинэн буолар Белолюбскай Яков диэн бу Тааттаттан төрүттээх киһи. Основном буолла бу киһи хаартыската олох аҕыйахта бэчээттэннэ буолуо. Например, кини Таатта Чурапчы көһөрүүтүн утарсыбыт бастакы секретарь этэ Чурапчы оройуона. Бу оннук Илья Винокуров, аны буолла бу ким бырастыылаһа олорор Верховный Совет Президиумун зампредседателя Елена Константиновна Притузова диэн генерал Притузов племянницата буолар. Онтон буоллаҕына Ковалевская диэн буоллаҕына главный брас, кини буоллаҕа саха сахалартан бастакы саха наркома Скрябин здоровье министрэ байыаннай АПГ ыраахтааҕы армиятын ол кыыһа турар. Баһыыбаларын тэйинник примерно туһунан бу материалларбын кэпсээн бүтэриэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн мин Никифоров Тимофей Трофимович бүгүн буоллаҕына кэпсиэхпин баҕарабын Васильев Иннокентий Николаевич диэн бу 1922 сыллаахха тохсунньу бастакы күнүгэр иккис чакырга төрөөбүт киһи буолар. Бу кини сэрии бириэмэтинэ хаартыскатын копиятын билиҥҥи бириэмэннэн бу оттон цветной туох хаарыска атааран турабыт. Кини Онто бу Амма улууһугар буоллаҕына саамай бу материал туох хомуйду диэтэххинэ саха сиригэр эрэ буолбаккыттан бу бэйэбит Аммабыт уола буоллаҕа дии саамай биллэр киһибит. Кини буоллаҕына өр бириэмэҕэ Эмиэ маннык сири бэтэрээннэри постоянно баар этэ. Ол гынан баран кини туһунан материаллар ахтыылара диэн эмиэ олох аҕыйах. Ол иһин буоллаҕына кини туһунан туох эмит кинигэ кыччыы брошюра курдук таххара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тоойуохана бу кини дьиэ кэргэнэ бу бааллар. Бу манна буоллаҕына дьиэ кэргэннэригэр Иннокентий Николаевич кини кэргэнэ буоллаҕына Любовь Семеновна диэн кини буоллаҕына Хатастан төрүттээх. Кинилэр буоллаҕына бу үс оҕолоохтор этэ. Ол курдук Николай, Степан уонна Наталья диэн. Бу оҕолору оттон хомойуох иһин билигин бу биһи сирбититтэн эмиэ суохтар. Кинилэр сиэннэрэ билигин бааллар. Ол курдук оттон бу сиэннэргэ билигин үүрэн-көтөн оттон туора кыччый брошюра интақрабита буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Бу киһи буоллаҕына тоҕом кини материалын хомуйдум диэтэххинэ бу Амма улууһугар буоллаҕына бастакы хомуурга барарга буоллаҕа маннык статья баар этэ. Достойный боец буолуом диэн. Бу буоллаҕа 1941 сыллаахха от ыйыгар бастакы хомуурга барар призывниктар онно буоллаҕына 31 сыллаахха Никитин Василий Семенович диэн корреспондент таһаарбыт статьята буолар. Онно буоллаҕына бу 31 эдэр ыччаты бэлэмнээбитинэн биллэр уонна буоллаҕына үчүгэйдик сэриилэһиэм диэбит статья. Бу оҕолорго патриотическай иитиигэ сүрдээх улахан сабыдыал биэриэ диэхпин баҕарабын. Бу икки статьяны көрдөхпүтүнэ буолла Амма улууһугар буоллаҕына бастакы сирииттэн кэлбит улахан статья буолуох сөп диибин. Тоойуоххуна бу манна буолла Оккоһун Юлиан Васильев курдук диэн. Буоллаҕына аҥаардас бу статья эмиэ этэр улахан. Тоойуоххуна дьону өрө көтөҕүллүүгэ, например, түрдүн биир, түрдүн икки сыллаахха барбыт уолаттарбытыттан почти 96 бырыһыаннара арҕаа барбыттар либо ранее уонна туох буолан өлөн сура-оһох сүттэхтэрэ дии. Онтон буоллаҕына бу 22 сыллаахтар, 23 сыллаахтар саамай сэриигэ барбыт бириэмэлэрэ буоллаҕа дии. Ол иһин бу уолаттар буоллаҕына вообще сэрии бириэмэтигэр түөтүр бырыһыаннара хаалбыттара диэн этиллэр этэ. Ол курдук бу маннык сэрии төрдүнү сыллаахха хэттинньи сэттис күнүгэр ыытыллыбыт хаһыат статьятыгар 15 немеһи кытыйдым диэн хорсун хорсун иһин медаллаах Кеша Васильев диэн. Бу манна буолла бу статья эмиэ киһи көрөрүнэн кини снайперынан сылдьыбыт. Ол курдук буолла бу манна знагын көрүөххүн сөп. Бу сахалартан буоллаҕына биллэринэн онтон сүүсчэкэ киһи курдук киһи снайпер знагынан наҕараадаламмыт диэнинэн биллэр. Ол олортон биирдэстэрэ буолар. Уонна бұл сэрии бириэмэтигэр буоллаҕына Слава ордена уонна За отвагу медалынан наҕараадаламмыт. Уонна бу онно погонунан көрдөххө бу кини буоллаҕына апыһыар курсант диэн буолар. Ол аата бу манна буоллаҕына кини Златоустскай пехотнай пулеметнай училище, военное училище үөрэнэ сылдьар кэмигэр түспүт хаартыската түрдэн биэс сыллааҕы хаартыска. Бу маннык буоллаҕа хаартыска саха уолаттарын ылан көрөр буоллахха олох редкэй этэ. Ребереметер, например, даннайдар буоллаҕына икки тыһыынча тэнэрэ тахха киһи сэрии бириэмэтигэр буолуна орденна уонна медалынан наҕараадаламмыттара биллэр. Особенно буолла бу маннык Слава орденын буоллаҕына аҕыс сүүсчэкэ эрэ киһи ылан турар сэрии бириэмэтигэр. Онтуота основном буолла бу Слава орденын буоллаҕына түрдүн биэс сылтан төрдүн биэстэн биэн сылга дылы ранее буолбут дьоннорго основном биэрэн тураллар. Онтон Кыайыы сүүрбэ сылыгар Кыһыл Армия тэриллибитэ биэһин сылыгар уонна Кыайыы 25 сылыгар основной масса ылан турар. Ол онно буолла сэрииттэн ранение ылбыт саха буойуннара элбэх киһи ылан турар. Манна буоллаҕына бааллар Сизик Сергей Никонович диэн. Бу музей үлэһитэ буоллаҕына сэрии бириэмэтигэр таххыбыт хаһыаттан статьяны туох оҥорбут эбит, хаартыска түһэрбит. Бу маннык именно Васильев Иннокентий Николаевич туһунан. А так буоллаҕына бу Архив министерство архивыттан Российской Федерация генер бу маннык үс наградной бар. Бу буоллаҕына 1944 сыллаахха тохсунньу 22 күнүгэр түһэриллибит. Онно буоллаҕына бу Слава орден үһүс орденыгар түһэриллибит эбит. Ол гынан баран бу мантыта указ Президиума Верховного Совета СССР диэн Калинин либаттаанна уже туох указка буоллаҕына кини за отвагу медаль түһэриллибит эбит. Онтон иккистээн буоллаҕына 44 сыллаахха ыам ыйын 18 күнүгэр түһэриллибит наградное. Бу манна буоллаҕына эмиэ Слава иккис үһүс степенигэр түһэн турар. Ол курдук буоллаҕына бу маннык түһэриигэ буоллаҕына кини уже славатын дьэ ылан турар. Основном буоллаҕына төрдүн түөрт уонна бу төрдүн биэс сыллаахха саамай маассабай буолар. Төрдүн бииргэ, например, баар-суоҕа награда түһэрэллэр этэ биир эрэ бырыһыан буоллаҕына, төрдүн биэс сыллаахха буоллаҕына наградной системаҕа 80% солдат уже награда түһүүтэ баар этэ. Онтон бу Иннокентий Николаевиһы көрөр буоллахпына биһиэ буолла үс ордена буоллаҕына үһүөн төрдүн төрт сыллаахха. Бу буоллаҕына уже төрдүн төрт сыллаах диэн бу бириэмэҕэ аҕыйах киһи ылар этэ. Аны бу манна хаартыскалар бааллар. Бу интэриэһинэй баайа хаартыска былыргы төрдүн биэс сыллааҕы Только бу билиҥҥи бириэмэ уже оҥоһуллубут. Ата хаартыската буоллаҕына араҥастыйан бу төрдүн биэс сыллаахха эрииттэн кэлиитигэр Васильев Иннокентий кини уола бииргэ төрөөбүт аймахтарын кытта түһэн түспүт туоҕа. Бииргэ төрөөбүт убайа Степан Николаевич Мохсоҕол диэнинэн биллэр. Кини буоллаҕына сырдыкка олордоҕуна бу киэкини убайыгар суруктара бу бэчээттээн тураллар. Ол курдук буоллаҕына бииргэ төрөөбүт быраата Дмитрий диэн. Онтон чугас аймаҕа Васильев Роман Романович диэн бу уола Роман Николаевич уола эмиэ аймаҕа двоюродный брат. Ону кытта буоллаҕына бу Варвара Николаевна диэн киниттэн бу кыыһа Биһиэ бу хаартысканы биэрэн турар. Билигин бу хаартыска биһиэхэ арыый редкэй буолар. Так, бу манна буоллаҕына баар 70 сыллардаахха түспүт эмиэ бу аймахтыылар диэххэ сөп. Манна буоллаҕына бу Григорьев Афанасий Гаврильевич диэн киэкэнни кытта бу үөлээннээхтэр соседтыы бииргэ олорбуттар. Ол иһин буоллаҕына бу сырдыктар диэн хаартыска түһэн турар. Онтон бу Лаврентий Лаврентьевич Александров буоллаҕына бу Афанасий кытта чугас аймахтыылар эмиэ. Матрена Прокопьевна диэн эбээтэ ол аата хос эһээтэ буоллаҕына бу Лаврентий Лаврентьевич кытта биирдэр. Прокопий сиэннэрэ буолаллар. Прокопий сиэннэрэ. Бу онтон материаллар буоллаҕына основном таххалларыгар бу маннык Наташа Савина диэн бу бэйэтин сиэнэ бэйэтин эһэтин туһунан бу именно 2004 сыллаахха өрөйөн турар. Онтон буоллаҕына кэлин буоллаҕына биһиги бу Кыайыы 70 сылыгар буоллаҕына Афанасьева Катя диэн оҕону шаг будущее үлэлэппитим. Онно буоллаҕына бу маннык үлэ оҥотторбуппут. Онно буоллаҕына бу именно Васильев Степаны бу Иннокентий бииргэ төрөөбүт убайа иккис чакырга олорбута. Ол дьиэ дьиэ кэргэннэрэ буола быраатын кэргэнэ буолар буоллаҕа дии. Кини оҕолорун кытта түспүт эбит. Ол хаартыскалара. Онон буоллаҕына бу Васильев Иннокентий Николаевич кини бэйэтин ийэ дойдутун көмүскээн бу билигин буоллаҕына оттон. Олунньу 23 күнүгэр оттон туох буолар буоллаҕа дии. Ийэ дойдуну көмүскээччилэр диэн. Ол онно буоллаҕына бу киһи биһи саамай оттон билэр киһибит, например, Доҕордуурап Дьөгүөр диэни билэргит буолуо. Кини буоллаҕына Чурапчыттан төрүттээх бастакы снайпер. Кини буоллаҕына снайперскай туо взводу ротаны командалаабыт киһи буолар, разведрота диэн буолар. Онно буоллаҕына боевой Кыһыл орденын төрдүөн икки сыллаах ылан турар. Кини буоллаҕына төрдүөн төрдүөн биир сыллаахха буолла бу Иннокентий именно кэмҥэ Дордуровка үөрэнэн турар. Инструктор быһыытынан онно буоллаҕына бу Ворошиловский стрелок диэн знак уонна буолла бу именно кини снайпер буоларыгар именно төһүү буолбут буолуон сөп диибин. Билигин буоллаҕына баар бу маннык кинигэлэр юбилейный кинигэлэр уже таххан эрэл таххыбыттара кыайыы 75 сылыгар онно буолла бу Васильев Иннокентий аата икки төгүл киирэн турар. Тойохуна бастакы ыһырыытыгар буоллаҕына кини Мэҥэ Хаҥаластан диэн суруллубут этэ. Ону буоллаҕа биһи буоллаҕына көннөттөрбүппүт. Ол курдук бу авторы кытта Катя турар. Онно буолла бу снайпердар диэн кинигэ таххыытыгар ки Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх диэн сурулла сылдьар. Онтон буолла бу именно Амма Болугура диэн уруттардахпыт дии. Онто була билиим буоллаҕына икки буолан хаалла. Мэҥэ Хаҥаласка да баар, уонна буоллаҕына туохха да баар. Аммаҕа да баар диэн. Ону буолла бу киһи туоҕу даҕаны эмиэ көнүөн наада диэн баҕа санаалаахпыт. Дьэ, бу үлэ табыллыа диэн эрэнэбит. Уонна дьэ барыта үчүгэй буоллун. Баһыыбаларын. Үтүө күнүнэн бар дьонум. Болугур нэһилиэгэр үйэтитии үлэтин үлэтиттэн кыратык билсиһиннэриэхпин баҕарабын. 2020 сыллаахха сэрии, улуу сэрии 75 сылыгар Болугур кырдьаҕастарын сэбиэтэ бу сэрии иннинэ, сэрии кэмигэр алта холкуос үлээбитигэр дьоннорбут үлэлээбит кэмнэрин тустарынан өйдөбүнньүк бэлиэ туруорарга этии киллэрбиттэр. Ону өйөөн бу сырдык сириттэн төрүттээх Устинов Степан Прокопьевич бу сырдык сиригэр сырдык холкуос дьонноро 1930 сылтан 1905 сылгалы үлээбит кэмнэрин туохха сурукка киллэрэн өйдөбүнньүк сквер туруорарга этии киллэрбитэ. Ону өйөөммүт бу сырдыктар сиэттэрэ, оҕолоро, хос сиэттэрэ бары мунньустаммыт, сүбэлэһэн бараммыт сквер туруорарга үлэлээбитинэн барбыппыт. Бу 1929 сыллаахха манна быһырга сырдык улус диэн ТСОС ааманы тэриллэн турар. Хүрбэ хаһайыстыба кыттыһан 1931 сылдаахтан колхоз быһыытынан үлэтин хаҕалаабыта. Сырдык сулус колхоз оҕолоро, сиэттэрэ Кыайыы 75 сылыгар дьоммут сэргэбит хаччы хомуйан, ким төһө кыайарына хомуйаммыт бу иһин бэйэбит санаабытыгар үчүгэй баҕайы сквер хайааммыт дьоммутугар өйдөбүнньүк бэлиэ курдук буоллун диэммит уонна кэнчээри ыччаттарга хааллын диэн оҥорон оҥорбуппут. Сырдык сулус холкуостан 18 киһи сэриигэ баран кыттыбыта. Эргиллэн кэлбиттэрэ баара-суоҕа биэс эрэ киһи, 13 киһи сороҕо суох уонна онно сэрии толоонугар охтубуттара. Онон ол дьоммутун кэриэстээммит бу оҥорбуппут бу былыр биһи өбөгөлөрбүт манна олорон ааспыт үлэ хамсаан ааспыт бэлиэ өйдөбүнньүк сирдэрэ буолар. Онон биһи тутуох баар тэрээһиннэрбитин игин мантан инньэ бу сиргэ ыытыахпыт. Кытыча Хүрбэккэ сылга саха автономията тэриллибитэ 100 сыла бэлиэтэнэринэн сибээстээн кинигэ тахсыахтаах. 100 лучших Общественных инициатив диэн республика үрдүнэн бу конкурс тэриллэн, онно биһи сквербит республика кинигэтигэр киирбитинэн биһи олох үөрэн тураммыт, бу администрация нэһилиэкпитигэр администрация махтанабыт. Сырдык сулус ыччаттара, оҕолоро, сиэттэрэ диэбит тыллартан биһи үрдээҕин үөрэн астынан турабыт. Иккис улахан ситиһиибит диэн бу 2005 сылга Саха СССР 100 сыла туолуутугар общественнай көҕүлээһин диэн кинигэ тахсыахтаах этэ. Ол онно биһиги онлайн конкурс нөҥүө кыайыылаахтар ааттарыгар киирсэн, ол кинигэҕэ киирэр буолбуппут эмиэ үөрүүлээх. Оннуттан үһүс ситиһиибит буолуо этэ бу сылга республика Саха СССР Республикатын бу 100 сылыгар эмиэ анаан бу дьоннорбут тустарынан элбэх ахтыыны хомуйан музей материалларыттан, хаһыаттарыттан кинигэ таһаарар былааннахпыт. Болугур сиригэр билигин баар өйдөбүнньүк бэлиэлэр тустарынан билсиһиннэрэбит. Алта кырыылаах ампаар. Бу былыргы соҕотох памятникпыт 19 үйэҕэ тутуллубут алта кырыылаах ампаар атыыһыт Андрей Яковлев ампаара Болугур кыталыктааҕар турар. Болугур көлбөтүгэр Андрей Андреевич Яковлев баайга кэргэнэ Акулина Михайловна Яковлева Слепцова Иркутскайтан тимиртэн куттаран аҕалтаран чугуун памятнигы 1910 сыллаахха туруортарбыта. Монумент памятник ким да туох да умнуллубат. Болугур нэһилиэгиттэн Аҕа дойду Улуу сэриитигэр барыта 196 киһи ыҥырыллан барбыт. Сэрии толоонугар 95 нэһилиэкпит дьоно сырдык тыыннарын Ийэ дойдуларын иһин толук уурбуттар. Олор истэригэр бырааттыы Николай Петр Василий Борисовтар, Сергей Афанасий Константиновтар, аҕалыы уол Кириллиннэр, Никифоровтар. 1965 сыллаахха Улуу Кыайыы 20 сылын көрсө Сэбиэт председателэ Зоя Тимофеевна Амосова салайааччылаах нэһилиэк киинигэр өйдөбүнньүк обелиск туруоруллубута. Ревком чилиэнин памятнига. Павлов Ия Павлович Уус Алдан улууһун Байаҕантай олохтооҕо. Болугур сиригэр баайдар үтүрүүлэриттэн күһэллэн көһөн кэлэн сүпсүк аҕа ууһугар холбоһон олорбут. Дьадаҥы дьону баайдар баттыылларын, атаҕастыылларын көмүскэһэн нэһилиэк мунньаҕар тыл этэн бэйэтин биллэрбит. Үһүс Болугур нэһилиэгэр ревком чилиэнинэн быыбардаммыт. Баайдар, бандьыыттар элбээн сылдьар кэмнэригэр Иев Павловиһы туттаран ылан 1921 сыллаахха кыһын Саҥа дьыл чугаһаан турдаҕына ытан өлөртөрбүттэр, бу памятник Болугур уҥуор турар. Маралаах бастакы учууталыгар анаммыт беседка. Революционнай дьыаланан дьарыктанар гимназияҕа үөрэнэр эдэр 19 эрэ саастаах Муся Потапованы сэбиэскэй былаас өстөөхтөрүттэн күрэтэн Саха сирин биллэр революционердара 1919 сыллаахха Болугур Маралааҕар аҕалаллар. Манна кини оскуола аһан үлэлэтэн оҕолор тапталлаах учууталлара буолар. Болугур оскуолатын оҕолоро кинини кытта өр кэмҥэ суруйсубут матырыйааллара билигин оскуола музейыгар хараллан сытар. Үбүлүөйдээх сэргэ. Болугур нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ Саха АССР биэһин сылын көрсө үбүлүөйдээх сэргэни туруорбуттара. Сэргэ сиртэн үрдүгэ 11 аҥаар метр, үрдүгэр 1922 1972 диэн сыллаах чороонноох, анныгар Саха сирин наҕараадата Ленин ордена, орден аннынан хомус. Обеликс сэргэ тимир турбалартан оҥоһуллубут, олоҕо бетон. Сэргэ анныгар нэһилиэк үлэтин-хамнаһын, дьонун-сэргэтин туһунан туоһулуур докумуоннар Болугур билиҥҥи уонна урукку историята хараллан ууруллубуттар. Ити сурук биэһин сылынан, ол аата 2022 сыллаахха Саха АССР тэриллибитэ 100 сылын көрсө арыллыахтаах. Ааллаах сиригэр маҥнайгы оскуола. 1907 сыллаахха Ааллаах сиригэр үһүс Болугур Николаевскай таҥаратын дьиэтин таһыгар Болугур начальнай оскуолата аһыллыбыта. 2007 сыллаахха оскуолабыт 100 сыллаах үбүлүөйүн көрсө Ааллаах Ытыс сиригэр өйдөбүнньүк мэҥэ таас туруоруллубута. Сырдык сулуска археологическай булумньу. Саха государственнай университетын археологическай этнографическай экспедицията Анатолий Игнатьевич Гоголев салалтатынан Орто Өлүөнэ тардыытыгар бастакы сүөһү иитээччилэр тарҕаныыларын көрдөөбүтэ. Бу экспедиция Болугур нэһилиэгин Сырдык Сулус сиригэр 14 үйэттэн 16 үйэлэргэ сүөһү иитээччилэр олоро сылдьыбыт бэлиэ сирин булбута. Сааскы халаан уута ылбыт сыырын үрдүгэр аҕыс дьиэ тобоҕо көстүбүт. Маны таһынан көстүбүт маллар тобохторо туой күөстэр, уус тэриллэрэ, көмүһү кутар киэптэр, булт сэрии сэбин тэриллэрэ, киэргэллэр, туттар тэриллэр бааллара. Мэҥэ таас турбута манна уонна суруктаах. Борисовтар аймахтан сэриигэ барбыт дьоҥҥо өйдөбүнньүк бэлиэ. Аҕа дойду Улуу сэриитигэр Ийэ дойду көмүскэлигэр төрөөбүт алаастарыттан туруммут ини-биилэр Николай, Егор, Савва, Петр, Василий Борисовтар уонна аймахтара Иван, Семен I, Семен II Борисовтар төрүт сирдэригэр оҕолоро аймахтара Улуу Кыайыы 65 сылын көрсө 2010 сыллаахха туруорбут өйдөбүнньүк бэлиэлэрэ. Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кыттыылааҕа, Кыһыл Сулус уордьан кавалера, 1905 сыллаахха Саха АССР Президиумун Үрдүкү Сэбиэтин сэкирэтээринэн үлэлии олорон сэриигэ ылбыт баастарыттан ыалдьан өлбүт Григорьев Семен Давыдовичка кини төрөөбүт сиригэр Тас Хочоҕо 2013 сыллаахха 100 сааһыгар туруоруллубут өйдөбүнньүк бэлиэ. Георгий Бэһэ Георгий Романович Семенов Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Албан аат үһүс истиэпэннээх уордьанын кавалера, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, история, география учуутала, оҕолору экскурсия сөбүлээн сырытыннарар, хаартыскаҕа түһэрэр маанылаабыт маһа Болугурга баар. Өйдөбүнньүк сквер. 2020 сыллаахха Улуу Кыайыы 75 сылыгар Сырдык сулус колхуоска үлэлээн ааспыт дьонноругар кинилэр ааттарын үйэтитэн оҕолоро, сиэттэрэ, хос сиэттэрэ туруорбут үйэлээх өйдөбүнньүк сквердэрэ. 2015 сыллаахха Улуу Кыайыы 70 сылыгар Кыайыы түһүлгэтэ сквер арыллыбыта. Манна баһылыгынан үлэлии олорбут Вячеслав Егорович Потапов, Светлана Гавриловна Ефимова үлэлиир кэмнэригэр турбута. Уонна материалын көмүспүт Тимофей Трофимович Никифоров үлэлэспиттэрэ. 2005 сыллаахха Ийэ сквера Герой ийэлэргэ анаммыта. Сахаяна Юдовна Кожурова, Степан Николаевич Кузьмин үлэлэспиттэрэ. 2010 сыллаахха ветеринарнай наука профессорыгар Борисов Василий Семеновичка уонна кини оҕолоро, аймахтара уола Ньургун төрөөбүт алааһыгар сэһэҥҥэ туруорбуттара. 2001 сыллаахха Петр Петрович Ксенофонтов Бөтүрүөбүс Күлүпчүгэ Баттах Анна диэн кыстыгар кини оҕолоро сиэттэрэ, хос сиэттэрэ мэҥэ таас туруорбуттара. Манна уонна бэйэтин бурдук тардар үктэбил мельницата туруоруллубута. Онон бу оттон бэйэбит дьоннорбутугар үйэтитии үлэтин маннык кылгастык кэпсээтэххэ итинник. Бу үйэтитии үлэлэр сиэттэргэ, хос сиэттэргэ, эдэр ыччаттарга үйэлээх өйдөбүл буолуо диэммит эрэнэбит. Болҕомтоҕут иһин махтал.